Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyidna huturatan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan, kita cintai, kita hormati Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Muhammad Sofiandi Adnan, LC. Mudah-mudahan beliau selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala, panjang umur fi taatillah. Mudah-mudahan apa yang menjadi hajat dan cita-cita beliau dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian begitu juga yang terhormati semua jajaran pengurus Pondok Pesantren Raudat Al-Um. Kemudian terhormati juga pimpinan pondok pesantren, kemudian dewan guru, semua wali murid, adeq-adeq santri, semua jamaah pengajian mingguan yang tiang muliakan. Mudah-mudahan tiang pelungguh selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala, diberikan rezeki yang banyak lagi barokah, halal barokah, sehingga mudah-mudahan aden araq isiq tebantu madrasah, pondok pesantren, perjuangan agama Allah Subhanahu wa Taala. Amun jamaah selapuq sugih kan molah terus Tuan Guru nggih. Insya Allah pada-pada sejuta dong bilang minggu jaq, megah no madrasah teh nggih. Gelap nggih. Nah, mudah-mudahan nggih. Ya, bahwa sebenar ulama ini ajah ite berbagai macam wirid-wiridan, aden saq tepemudaq rezekin desida-sida Allah Subhanahu wa Taala. Ya, ben laeq araq ulama beng laeq hebat sebenar doa niki. Laguq tao entamalang demen mega-mega merah setiwo uleq aparan timuq doang tu tebaca. Kembe amun tebaca tu asan ulama, aden saq mulai ngempun jelo sampe lampaq sampe barat, aden menun tangalir rezekin tebilang jelo. Aneh melem kira-kira. Mun tetep insya Allah buat sugih kan, luar biasa terus. 500 dong per minggu, pada 500, masya Allah, ngono lah. Nggih. Araq doang jaru rezeki. Ya bol ulama luar biasa. Lain sentak tebeng niki enggak namalan sekedi ibu-ibu no. Demen mega-mega merah niki tebaca Fatihah sekali, Alam Nasyrah telu kali, Inna Anzalna Lailatul Qadr 11 kali. Laguq aden tebaca tu pas ne wiridang mulai beaq, oh, anu nu. Mulai aparan? Berarti mun wah beaq pengitan dekan tandane ngempun jelo ande. Nah, aden menu basan ulama entan ngalir rezeki entaq jelo nu, entah saq mengalir aparan lampaq matahari dari timur menuju barat nu. Mun te istiqomah jaq, insya Allah perlu endah deh amalang, terutama bagi petani, pengusaha, guru, apapun profesi kita, insya Allah. Anu, apal di ibu, ya, setembe juluq nu. Belum tetanya jawab pada ngaji sekediq, nggih. Nu. Yanu tebaca Fatihah sekali, Alam Nasyrah telu kali, baru Inna Anzalna sampai tutuq 11 kali. Termasuk sampun tang ketuanang, termasuk amalan Bapak Maulana Syekh. Baik niki. Amalan Bapak Maulana Syekh. Sehingga tang ketuan, iya wah amalan tetep Bapak Maulana Syekh dia, ya pun diberikan keistimewaan. Nggih. Nah, mudah-mudahan aneh temampu amalang, ada tebarang-barang selapuq temuraq rezekin ta. Teniatang dik dan ada isi tenabung untuk negeri akhirat. Maraq basan Tuan Guru sebaruq niki, masya Allah, enggak ente persiapang amal niki, ibu-ibu. Den araq tepersiapang lain jari bekal tiang pelungguh lemaq te mentemuah ninggal dunia sampai akhir. Wabil khusus apa? Nuntut ilmu. Ya bumbasan ulama hakikat, jaq saq tetu sejati dengan yatim piatu niki dengan saq ndeq bedoe ilmu kanca dengan saq ndeq bedoe akhlak. Ya aran yatim. Nu, laguq mun secara syariat saq aran yatim nu mbe? Dengan saq ndeq naraq amaq, atau ndeq naraq inaq, atau ndeq naraq inaq amaq. Nu secara syariat, ya aran ya, yatim. Laguq mun secara hakikat, jaq saq tetu aran dengan yatim, yatim piatu, dengan saq ndeq bedoe ilmu pengetahuan, wabil khusus ilmu makrifat, kemudian dengan saq ndeq bedoe akhlak. Iya aran yatim, iya saq nyocok tetep sedekahang. Nah, ya kebalik mangkin, tiang pelungguh bersedekah ojok madrasah isi harta benda, Al Mukarram bersedekah ojok tiang pelungguh isi ilmu. Aman jadi nu. Ya, buat suruh, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Ya, buat tiang pelungguh niki teanjurang isiq Nabi, tuntut ilmu uleq temasih kudeq ayunan sampai tiang pelungguh masuk liang lahat. Nu, ya, sebab musabab mendih luar biasa. Apabila jelon dah mau ilmu maraq basan beliau baruq niki. Nu, isiq minyak sengeh doang wah ndeq ketaoq. Nu, mun ndeq tebaraq siq Al Mukarram Pak Tuan Guru, nu, maraq basan beliau ni ndeq kadu sengeh-sengeh laloq sebini-bini jaq ndeq solah, makruh sesengeh malang nggih. Nu, ada musafaran bewarna laguq sedang-sedang ambu. Laguq mun tiang pelungguh saq laki jaq ada sengeh-sengeh. Ada nu telampaq, masya Allah, nu. Niki doang ilmu aran nggih. Nu, ilmu termasuk adalah merupakan anjuran, merupakan syariat. Karena basan ulama makrifat, kunci daripada kemakrifan serta makrifatan seseorang niki adalah ada pada syariat. Ya, basan ulama makrifat. Kunci kemakrifatan seseorang adalah ada pada syariat. Mbe contoh nane Nabi. Sai paling makrifat kira-kira? Ka Rasulullah. Laguq uwah kira-kira tinggalang syariat siq Nabi? Dan uwah. Berarti mun araq dengan makrifat ndeq gaweq syariat, perlu teketuan juluq. Sedangkan Nabi yang begitu agung, begitu mulia, ndeq naraq kancang pada pembuka pintu surga, dan uwah tinggalang syariat. Ya, bon Nabi nu adalah merupakan uswatun hasanah. Iya jari panutan tiang pelungguh. Nu, ya, bebasan ulama makrifat, ciri seseorang itu kemakrifatannya sudah makrifat kepada Allah, siq jaga syariat. Oh. Karena kuncinya adalah di syariat niki. Silaq bae, misal sai, Syekh Ali Zainal Abidin, pira kali sembahyang sunat dalam semalam? 1000 kan? Aneh. 1000 kali. Kemudian Imam Ahmad 600 rakaat bilang malam. Nu, ini sembahyang sunat doang. Apalagi saq wajib. Ya perlu jaga niki. Karena tatkala tiang pelungguh nanti tatkala meninggal dunia, ya bombasan kubur apa unin tanaq, ana baitu turab, aku nu balen tanaq debu. Endang kiri tanaq, Samping tanaq, julu tanaq, mudi tanaq, atas pun tanaq, bawah aneh berembe. Itu sebabnya fahmil firash wa huwa amal salih. Jauh pada tempat tidur saq paling solah, saq paling bagus, jok dalam kubur, artin barzah, apa kira-kira? Amal soleh. Ndeq jauq galang kasur suliq te jadi entau. Ni je dunia kan? Dunia ndeq tao, silaq bae. Mun te meninggal dunia nane timaq jaiq baruq wah, an mikat tukaq nane bebukaq masih ne tondeq. Laguq leq alam nia je dengan tetep merasakan sesuatu. Maraq tengimpi nane misal nane silaq. Misal mangkin Ustaz Dermawan beliau ngesare leq deket tiang. Tiang nyengkantang tindoq ngasa meni. Ngasan tiang kan? Nu. Laguq ndeq tiang tao Ustaz Dermawan beliau baru ngimpi, entah ngimpi pengantenan badeq kan? Laguq tetep beliau tindoq, laguq seneng Ustaz Dermawan atau ndeq? Seneng untuk mengimpi pengantenan atau ndeq? Mentara penyelewaan tiang pelungguh saq engat tejaq tindoq padahal. Ya kan? Tindoq beliau ini. Laguq di dalam alam lain, di alam mimpi beliau, beliau misal nyengkan dait engka membangun abun tebing kepeng telu karung kan seneng kali. La ilaha illallah, nyale jari ya bangunan siq seneng ke dalam mimpi. Seneng datang ndeq dalam mimpi anda? Seneng tekan. Nu. Laguq secara zahiriah tiang pelungguh selemina nyengkan tetem tindoq Ustaz Dermawan. Laguq di dalam mimpi jaq seneng luar biasa. Meno endah ande tepaliq sebeberes nane. Mune dejulu, lelah, tulai detol pelai, tulai detol pelai. Akhir 10 paliq itu seberes nane. Apa bahasa ti kira-kira? Bobo. Mune dulu, ya paliq itu ndak lain, tekan, lelah tekan, sampai tenyurak. Laguq lelah nyurak, baris tu tindoq, laguq siq teketawa, nyurak kan pelungguh tadi. Ndeq tao nyurak kan? Ndeq tao nyurak. Ite je parah, so tindoq-tindoq biasa. Laguq dengan kelelahan tu dalam mimpi. Merasa telelah atau ndeq? Merasa telelah, meno pun endah alam barzah. Nggih, meno endah alam barzah. Timaq kelihatan awak nane tindoq laguq leq alam barzah no jaq menuih amal soleh kebaikan. Berembe? Nikmat lah. Ya bener hadis kan? Dengan saq pacu solah bagus meninggal dunia, maraq dengan saq tetep pengantenan doang sampai dateng juluq kiamat. Aneh, demen pengantenan atau ndeq? No, meno seneng sampai dateng hari kiamat dan nanti lebih senang lagi tatkala dimasukkan dalam surganya Allah. Oke. Nah, itulah yang perlu kita persiapkan. Karena tiang pelungguh di alam semesta ini, di dunia niki, maksud tiang tidak hidup selama-lamanya. Ya, betul perlu persiapan bekal. Ya, bo ndeq naraq bekal paling hebat, ndeq naraq bekal paling solah adalah tiang pelungguh niki menghadiri majlis taklim. Alhamdulillah. Tiap langkah tiang pelungguh pira, itung coba. Ndeq langkah tiang pelungguh tiang terakhir endah laguq bekas-bekas daripada langkah tiang pelungguh niki endah malik terhitung, tercatat malik nulah siq pemurah endah side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nu, ya betul, alhamdulillah, untung araq tetep bareng-bareng tuntut ilmu. Untung araq tetep bareng-bareng terima apa? Siraman rohani semata-mata mengharapkan ridho dari side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq ulih cerita sebaru nu deh. Jodoh saq bahagia, bahagia di alam barzah, bahagia nanti di sampai kita masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti kan jelaskan. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. Ya Allah, cuma dua paling utama kunci surga niki. Pertama, te beriman, setelah te beriman niki beramal soleh. Enggak, napa banyak malik. Mun tuah beriman, beramal soleh, itulah Allah akan menghadiahkan tiang pelungguh surga. Wa basyiril ladzina amanu. Wahai Muhammad, berilah kabar gembira terhadap dengan-dengan beriman. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat. Tipan dengan-dengan saq gawe kebagusan. Anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Bagi mereka niki dengan saq beriman dan beramal soleh, bagi mereka hadiahnya surga berupa kenikmatan. Apa dua niki dah mau dijaga, insya Allah. Ngaji amal soleh atau ndeq? Amal soleh. Laku, nggih. Jadi, apa pernah kerjakan kebaikan selama tiang pelungguh hidup niki, wajib tiang pelungguh niki akan menerimanya nanti demen tuah meninggal dunia dan akan kita terima lagi nanti tatkala tiang pelungguh nanti di waktu tetetimbang di hari kiamat. Sering terdengar para pendakwah, tatkala meninggal dunia, abot ia pun tanaq niki, kubur niki, empoh tiang pelungguh niki ndeq uah lupaq pituq kali. Di dalam riwayat lain ada saq lima kali nempoh tiang pelungguh. Ya ibna Adam, eh panjak manusia, ana baitul wahdah, aku ni adalah bale tok mesaq-mesaq. Araq kancan kira-kira dalam kubur? Araq kancan tu? Sekangen, secinta luar biasa keluarga tiang pelungguh, bija jari tiang pelungguh, atau harta benda saq tekangen araq kanggo tejauq jok kubur? Nah, mun araq dengan jauq, kira-kira tetukaq emas sekarung bae tuah berjauq jok madrasah. Ya, sebagai madrasah. Kanggo tukaq apa kan, anu kubur, gali kubur, araq anu kan? Jauq harta benda, diganggu. Enggak ada jauq napi. Kain kapan dengan amal. Dan araq kancan tenu. Ya pun tebaraq, faj'al laka munisan. Oleh karena enu jauq pada batur uleq dunia. Aden araq kancan di dalam kubur. Napi kira-kira barang tu, ibu-ibu? Iya. Pertama adalah jadi teman tiang pelungguh niki qiraatul Quran. Oh, bacaan Al-Quran. Aneh. Pira garis atau pira rorat dibaca Quran sejelo? Hah? Lembar. Ya Allah, hebat kalah tiang menu. Tiang pada lupa tu baca kadang-kadang. Berembe nane sudah tahu baca Quran. Napa tu baca kira-kira? Qul huwallahu ahad setaun ti iya wah baca. Mana-mana Fatihah taun ti iya wah baca. Jari perhuruf nu lemaq ia jari batur tiang pelungguh tatkala te berada di alam barzah. Sehingga kubur niki ia tau bale mesaq-mesaq, ndeq araq kancan tiang pelungguh, ndeq araq batur tiang pelungguh, ia buat suruh jauq batur oleh dunia. Napi ji batur tiang pelungguh? Bacaan Al-Quran. Bacaan Al-Quran. Ya bersyukur, bija jari tiang pelungguh niki tetep napalang Quran sampai kaget. Mangkin kan misal ndeq mambaleq, sai ndeq tulak pahala juluq. Inaq amaq, bat inaq amaq, ni ya pikance lemaq nu. Ya bonde naraq kalahang bija jari tiang pelungguh niki belajar leq madrasah. Nu, selapuq langan de mauq pahala. Kanggo de pedaq raosang pahala juluq nggih. Soal penting raosang pahala, bareng ndaq ngante ibadah kurang-kurang. Kecuali dengan suami makrifat, menuju engkah petaq pahala, juluq raosang pahala. Tapi itu aja perlu dah juluq. Soal deh, ada nesaq semangat beribadah, ada segeger araq. Iya, ada saq genem pacu gawe ibadah. Nggih. Nu. Apa dijawab niki? Bacaan Al-Quran. Nggih. Nu. Wa ana baitul zulmah. Aku ni bale tau peteng lindeng. Apa bahasa ti kira-kira? Peteng lindeng. Ah, peteng lindeng gumi langit. Salah paham. Peteng linteng, peteng. Ane araq kira-kira lampu tu kubur. Yo. Ndeq araq, nggih. No. Ya, apa tesuruh? Fanawwiruni bi qiyamil lail. Deh. Maka terangilah aku, sengaq aku nu bale taoq gelap, ndeq naraq lampu, ndeq naraq apa, peteng tutuq engkah siq peteng, maka pada terangilah aku. Napi siq terangi ni kira-kira? Bi qiyamil lail. Adeq ini tures tengah malam sembahyang tahajud. Laguq tures meleq doang balik tu. Meleq ojok jeding, meleq selainan balik. Ah, deh, kadang tures meleq doang, setelih laun. Laun anda tu ndeq musim telih panas, mulai wah. Nu, deh mana-mana tedua rakaat, nu. Ya botot dua rakaat kah, empat rakaat kah, te salat sunat tobat kah, salat sunat hajat kah, botot berdoa, kanggon telaun, adeq ngasal te jam 2, wah, sekolah salat baru nggih, sampun sembahyang, tindoq malik anti subuh, laguq ndeq sampai kelolosan, sampai wah, ngepun jelo jaq. Salaq ane jaq. Nu. Lalu mun gara-gara tahajud doang misal, tahajud laguq baris waktu atas tu jelo petengah saja. Aneh, setelah tahajud juluq tie jaq jaga sembahyang subuh, baik kan, kan? Ni sa inti telah mana-mana kan? Nu. Ya betul ngaji, betul ketawa nggih. Laguq mun mampu saq dua-dua niki sembahyang tahajud, masya Allah. Kemudian apa? Demen wah subuh dateng waktu subuh mauq tetep berjamaah. Ya, semasya Allah, mau meninggal dunia berembeh ndeq bagus. Ya bagus luar biasa. Maraq basen Tuan Guru baruq ndeq tejaq tajah lauq raosang batur, adeq ande betul-betul ini raosang batur, adeq naraq isiq tetumput, ngono kan? Nu, adeq naraq setumput, cara nite sempurna, manusia ndeq naraq sempurna, araq sempurna? Araq, araq doang tentang khilaf salah yang tentang manusia. Yang kena innal insan mahal khata, manusia kan? Manusia niki tao balen lupaq, tao balen salaq, tao balen lupaq. Ulian dia ndeq naraq salaq, pacu doang jaq oleh malaikat naran deh. Salaq doang ndeq naraq pacu sekediq-kediq jaq oleh setan. Laguq mun araq kena, araq salaq, ialah manusia. Sedangkan tiang pelungguh para nabi rasul ini salaq atau ndeq? Ini kan apa pelungguh niki sebagai umat. Araq doang tanda khilaf salaq. Nah, ibu tajah dengan ilmu. Oleh karena itu, perbanyaklah kemudian setelah itu istighfar kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mohon ampun. Ya, mun tak kala seorang sahabat beketuan, "Ya Rasulullah, mangkin niki kan wah lueq syariat-syariat tajah teniki. Coba beng ite juluq amalan-amalan yang dapat memperkuat dan menjaga diri kita." Ya, pun Nabi mengatakan, tiada lain adalah dengan cara lisan kita selalu tetap basah, artinya hati kita selalu ingat kepada Allah. Ya, bertajah siq Tuan Guru, alhamdulillah, zikir la ilaha illallah. Dan niki zikir awak niki jeno. Laguq perlu tawak zikirang juluq, ya zikir syariat, tetap la ilaha illallah. Apa tebelajah sekedi-kedi untuk zikir tarekat. Aden saq tetep aten teni inget mengatakan Allah, Allah. Yang ajah dik ibu-ibu, bapak-bapak. Tu lain tetep te Allah, Allah, Allah. Mun tuah sampai hakikat jelaun, aden saq sugul adalah kalimat Allah, seleq dalem nu adalah hu, tetep. Nah, ya sebenar tetep inget jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mun tuah maripat lain dengan tu kan ndeq bersuara, ndeq berhuruf. Wah ndeq tao ndeq jelasang, lain tingkat nu kan. Nah, laguq ite jian tetep belatih ji ibu-ibu. Demen tebesaq mensare, inget nu. Mana-mana tingkat zikir syariat, Allah, Allah, atau hakikat saq sugul Allah, seleq dalem tame jok kalbu tiang pelungguh niki, inget nu sampai tepirang. Yang terlatih ngoneq-ngoneq biasa, ya kan? Nah, itulah. Itulah nanti yang akan menjadi bukti, menjadi saksi, tatkala tiang pelungguh meninggal dunia, insya Allah pertanyaan-pertanyaan Mungkar Nakir ini akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pun paling kubur, "Ana baitul Munkari wa Nakir." Aku ni tok balen Mungkar Nakir. "Fa aksiru ala zahri qaul la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah." Aku ni tok balen Mungkar Nakir. Sehingga aku ni tok balen Mungkar Nakir, aden saq tao mudah jawab pertanyaan Mungkar Nakir, apapun unin berketuan lemaq, perbanyaklah sendeqman tama jok dalam tianku kalimat la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Sehingga aras pun semapuq tiang-tiang niki bertulis kalimat la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Jadi tak teketuan lemaq tatkala meninggal dunia, berkat tiang pelungguh amalkan kalimat niki, wah tebaraq ke siq bumi, insya Allah. Insya Allah, taun tedoang. Insya Allah, jawab pertanyaan Mungkar Nakir. Nggih, laguq ndeq maraq sebaruq harus tetep jaga kewajiban tiang pelungguh. Datang bulan puasa, puasa bulan Ramadan. Wah bayar, waktu untuk bayar zakat, bayar zakat. Waktu datang sembahyang, gaweq salat. Aden temampu wah haji, gaweq haji. Setelah nu, insya Allah gaweq selain, insya Allah Allah akan memberikan kelebihan dan memudahkan segala urusan tiang pelungguh, baik di alam barzah sampai hari kiamat. Karena itulah yang hakikatnya untuk kita hidup, nggih. Tujuannya adalah untuk mencapai kebahagiaan nanti di negeri akhirat. Ya, buat Sayyidina Luqmanul Hakim, jaq nu. Mbe. Rebaq. Khusyuk langsung rebaq, ai. Ya, mun Sayyidina Luqmanul Hakim jaq ingkaq nang seperinget bijan. Wahai anak, lemaq mone mati bilin dunia nu sida nu tebagi jari telu. Sekeq hadiahang ojok Allah Ta'ala, sekeq hadiahang untuk pribadimu sendiri, satu engkau hadiahkan untuk tanaq, untuk ulen nu. Ya dong pesen coba nu. Gelem saran Sayyidina Luqmanul Hakim nasihat bija jari senina anak masa kasar. Apa ya hadiahang anak ojok Allah Ta'ala? Ruhni ente hadiahang ojok Allah Ta'ala. Maka peliharalah hidup, jaga kesehatan, tau-tau kadu umur, tau-tau kadu kehidupan saq tebeng siq Allah Ta'ala. Aden saq demen hadiahang ruh ojok Allah Ta'ala, aden saq diakuin menjadi hamba, teakuin menjadi panjak. Kalau Allah sudah mengakuin ruhmu itu menjadi hamba panjak dasida Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru wadkhulil jannati, baru eta hadiahnya Allah. Ya, bongkan di dalam talqin niki kan, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, wadkhuli fi ibadi." Nah, niki tu anu deh. Aden Allah Ta'ala yang memasukkan tiang pelungguh menjadi bagian dari hambanya. Ruh niki, tatkala kembali aden Allah Ta'ala akuin ruh tiang pelinggih niki, aden dimasukkan menjadi bagian dari hamba-hamba Allah. Kalau Allah telah meyakini, kalau Allah telah mengakui bahwa tiang pelungguh diakui menjadi bagian dari hambanya, barulah Allah kasih hadiah, "Wadkhuli jannati." Nggih. Ya pun suruh jaga gati bagus-bagus. Kan ruh te jani tau mati, nggih. Ya aran kehidupan. Ruh tiang pelungguh niki, ya kembali jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia pertanggungjawabang apa saq wah tegawe leq dunia. Mun awak ni jagan casing doang, masa nggih? Ibarat pedang, sarung lah. Nu, laguq embe saq hakiki saq bermanfaat jeno? pedang no, ladik no. Nggih, ni jaq sarung. Ni jaq sarung, sekeq mokoh, sekeloan ulet lemaq. Sekeq mokoh, nah, silaq bae tepikiran. Laguq tiang pelungguh mbe kira-kira biasa tegeneman teperihara, roh atau casing julu? Dua-dua harus tejaga pelihara, nggih. Ni ndeq, entah ndeq pelihara ni bahasa tongkur ya benar, ada syariat. Nu, ya betul kadu sengeh-sengehan, aden saq demen batur. Demen selakian tiang pelungguh, demen sebinian tiang pelungguh, ya benar syariat. Ya bung kena menu bahasan ulama marifat bahwa kunci kemarifan etan niki ada pada syariat. Isi syariat kuat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam saking marifatnya silaq sampai tue apa aran ni? Apa aran mudi ni? Cokor apa? Iya. Nah, ini kan tumet. Sampai tue tumet Nabi si ibadah. Nu, coba bayangkan. Sehingga Nabi nu paling makrifat, saking makrifatnya isin jaga syariat endah sampai-sampai sembahyang sunat, sampai tue tumet Nabi isin sembahyang. Ya bang Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, linggih niki kan wah dijamin masuk surga, pembuka sebagai orang yang pertama tama surga, dan araq kanggo tama surga siq sida. Suande megawe araq salaq, ete maafang langsung siq Allah Ta'ala, laguq kembe abot ibadah sampai saq meni lalo. Temuh tumet tanu kan luar biasa sakitnya." Sehingga Rasulullah mengatakan, "Afala akunu abdan syakura." Ya Aisyah, ndeq kepantes ke aku ni jadi panjak deside Allah saq pandai bersyukur. Silaq, merbasan tuan guru baru, pira tebenten imat, ande ndeq tao kejep doang berembe kira-kira ni. Apalagi musim panas ini. Melung ke doang, tu lain tu kan. Pokok tetao kejep doang, sanggup pira side bayah kira-kira. Ande tebede kepeng 1 miliar, sanggup bayah 1 miliar. Batu lebih tinggian tao kejep niki siq kepeng 1 miliar. Atau ndeq tao ngentut dah misalnya. Ndeq tao ngentut. Kembung tiada. Sehingga operasi sampai sekian ratus juta, puluh juta. Berarti mahanan saq tao ngentut nu siq hanya kepeng sekian ratus juta. Neh nikmat embe coba tebicara masalah Allah Ta'ala. Ya bu Nabi, "Afala akunu abdan syakura." Apakah ndeq kepantes aku nu jadi panjak deside Allah saq pandai bersyukur? Nu, apa suruh lalu ngaji kan ini separuh lah, maraq basan tuan guru baras separuh nu, lu ngaji teh baras, itu masih liu orang tu batur, bisa ke numpuk, kan? Dia darah jari anu. Kena dia kata ada tu agak salah, tumput isi kebagusan. Aden saq ndeq naraq penguitan saq kelengean nu aden kebagusan tu. Ngaji, nggih. Ya, betul perlu ngaji. Karena dengan ngaji inilah yang pelungguh akan beramal, akan berbuat dengan baik. Nah, wah, terkena 10 menit baru. Nah, saq araq pertanyaan, mungkin 15 menit lebih, nggih. Ya, basan panitia baru ada naraq tanya jawab. Nah, ibu-ibu, ibu-ibu saq julu, araq beketuan, silaq. Nah, naraq, biasa. Kanggo beketuan, kan jarak masalah, kan nggih, silaq. Apa? Oh, la ilaha illa, la ilaha, benar tu, anu unin tu. Dia dapat ijazah dulu di Habib Umar, murid beliau pertama. Amalan terhebat laguq zuhur, amalan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Baca dia 100 kali. 100 kali setelah zuhur baca. Ya, ada orang lain tu. Nah, dan dulu itu dapat itu langsung tiang punya kitabnya diijazahkan, dapat tanda tangan. Mun ndeq mele susah laloq di dalam kehidupan, araq doang jalan tepemudah rezeki usaha siq Allah Ta'ala, ndeq lupaq de menengke sembahyang zuhur, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Jadi ndeq naraq Allah Subhanahu wa Ta'ala yang penguasa kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang deh, ya, anu, 100 kali. Anu, jangan langsung dapat anu lain. dapat apa kan? Dapat ijazah dan tanda tangan. Nah, itu. Akhirnya alhamdulillah tahaddus bi ni'mah tiap siap apa? Alhamdulillah sampai mangkin masih istiqomah amalan oleh terima niki kalimat la ilaha illallahul malikul haqqul haqqul mubin. Ndeq bau ndeq amalan, ndeq ngoneq lalo ibu-ibu ni. Ndeq ngoneq lalo amalan bayar 100. Laguq iya toq lebih niat bahasa beliau teamalan setelah zuhur. Engkah sembahyang zuhur niki. Aran je mungkin ndeq tao bahasa ulama nggih rahasia niki. Rahasia niki hanya Allah yang tahu dan mungkin Allah memberitahu pun lewat apalah, mungkin lewat ilham dan lain sebagainya kepada para ulama niki nggih abot nu. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100 kali nggih. Nu. Kira-kira mampun, kira-kira ya malang niki 100 kali nggih. Perlu dah, dah niki ada saq murah rezeki te niki. Aran jini te berusaha lawan nemu, lelah separuh. Ini doang. Nah, pada kurang pelicin. Nah, ya, sita anu cari oli, cari pelicin nggih. Nah, mudah-mudahan dengan demikian Allah Subhanahu wa taala, nah, niki ada pertanyaan, jika syariat harus dijaga, apa dalil orang-orang yang menamatkan sholat sehingga seperti itu? Nih, bagus nih. Bantu jana marifatnya. Ya, mau kembali ojok diri dah. Ya, bon dengan saq niki enggak jari dalil nih, nggih. Al insanu sirri. Wa sirri sifati. Wa sifati la ghairi. Anu ni. Pokok ni. Be, anu baru, anu. Dengan-dengan saq bertarekat meni. Bagus-bagus mana tahu aja. Bagus ni. Benar. Bagus ni. Jadi insan itu adalah rahasiaku. Dan rahasiaku adalah sifatku. Dan sifatku itulah aku, tiada yang lain. Ya kan? Kena. Ya, pokoknya Adam. Alif itu adalah Allah. Dal itu dalil, buktinya Allah adalah Muhammad. Laguq itu bani jelasan kadung tu ni tu kan sekarang tu ni. Nggih. Nah, jadi model mana anu ni? Jadi ia meluah kuasai ni insan itu, barulah dia itu bisa zikir tanpa suara, tanpa huruf. Jari nange tiang niki cuma kemeni zikir. Di mana saya mengetahui saya zikir, saya zikir pribadi karena saya mengetahui makna insan. Siapa sebenarnya insan itu? Ah, nah laguq kan isi semeni dah kamera ndeq bau tanuk je nggih selingsir nggih. Ya Allah. Sehingga ulama syariat apa hakikat mengatakan, baru sebaru orang seorang guru mengatakan dirinya makrifat, nindik abon ndeq gawe syariat, nindik bae turut asal ulama. Nindik. Ite je sai jadi panutan tiang pelungguh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kan paling makrifat. Abon ndeq nuah tinggalang syariat. Masa teturut guru saq ndeq gawe syariat. Berarti berlawanan di depan Nabi. Saq ndeq sembahyang adalah iblis. Setan ndeq sembahyang. Rasulullah mengerjakan syariat. Maka tiang pelungguh harus mengikuti syariat Rasulullah. Karena Rasulullah lah uswatun hasanah, menjadi suri teladan tiang pelungguh, ikuti Nabi. Kita ikutin yang lain-lain, menaraq menu, aran jaq banyak orang yang meninggalkan sholat karena salah memahami nih, salah memahami nih, salah. Aduh, senyembah kanca sembah iya, ada sembah. Ini kan, nih bapak, ini jaq. Betul kembali ya dokter, nggih. Nah, pun salah paham, deh. Salah memaknai sehingga ndeq menyembah, ndaraq kena menyembah jari. Nah, ndaraq kena menyembah sehingga lupa kepada syariat. Ia pun bahasa orang-orang makrifat, kunci makrifat itu ada pada syariat. "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Seolah-olah meni kalimat ni. Seolah-olah Allah memberitahu Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, wahai Muhammad, meni uni baraq umat ti. Mun tetu-tetu umat nu cinta ojok adu, aku aden ikutin aku. Ya uni bahasa keni, ya uni ojok umat ini. Kalau dia sudah, apa, kalau dia cinta kepadamu, fattabi'uni, aden ikutin aku. Mun wah ikutin aku, yuhibbukumullah, pasti Allah akan mencintaimu. Nah, seolah-olah meni, misal aku nih ngeraos nih jok sida kan, misal aku ngeraos jok sida nih. Pada selapuqan. Mun tetu-tetu kangen cinta jok Allah Taala, aden ikutin aku. Ngono kan? Seolah-olah nih, contoh doang nih, nanti salah paham lawan nih. Aden ikutin aku. Nu, mun wah ikutin aku berembe tang kaweq syariat dan makrifat, yuhibbukumullah. Pasti Allah akan cinta kepadamu. Apa tinggian si cinta? Ya belum begelar Nabi sallallahu alaihi wasallam Habibullah. Karena cinta. Gitulah, menanggih. Mestanu niki. Ya pun kadang-kadang salah dengan si salah pahamin. Ya kan, ya pun menurut dia kan, ita ni Muhammad itu adalah apa? Ahmad adalah merupakan roh, Muhammad adalah apa aran? Awak nu adalah Muhammad. Ya, si pahamin. Jadi antara Muhammad dengan Ahmad nu sekeq. Ya, mun kata-kata Ahmad itu maknanya Allah dengan Muhammad. Laguq kan kita nu jelasang nggih sesuai anu. Ya, wah nita jenggaq marung sebaru, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Ya, sebayaq tenu nggih. Bukan enggak aja patokan, dan itu banyak dalil lah, masih sembah kaca nyembah sekeq. Apa kena ada nyembah balik? Bukan selesai lah kan? Ayat dah ikutin. Kita cukup mengikuti bahwa kesempurnaan makrifat itu ada pada syariat. Contohnya langsung adalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Ndeq salaq Pak Anut laun. Belon jaq ni penjelas ni. Ya, bu memang bagus ilmu tahu-tahu ni. Mau jadi ya, luar biasa wah. Luar biasa. Ya, bu rukun sembahyang nu pira? Rukun sembahyang nu kan 13. Jadi 14 dalam syahadat jaq. Mbe sekeq tumakninah. Apa arti tumakninah? Setiap berhenti sejenak itu, hendaklah engkau berpikir bahwa ita nu adalah mati. Sairup nu Allah, seangkat iman Allah, sekena Allahu Akbar Allah, sekena ni, dan araq ita jaq. Berarti mun anggap araq ita ni jaq, masih tuah. Ya, no, no. Ada menu, ya, bon tadi aja adalah apa? Tumakninah. No, deh, menurut cara hakikat. Atau nama Allah itu berapa? 99. Kesempurnaannya apa? Al-insan. Ya, makna al-insanu sirri wa sirri sifati wa sifati la ghairi. Ya, ya ilmu no. Sejuru ya saq tegan lai isiq Syekh Siti Jenar. Anu ni, anu seni laguq mun tau manfaatang aja hebat. Kuni ni barang-barang ya laun salaq dijelasan aja laun ya kah sembahyang itu nanti. Nah, laguq itu sebenar semakin tetau ni semakin terajin sebenar. Makin terajin laguq kadang-kadang nggih. Nah, kemudian pertanyaan kedua, sebentar lagi kan musim pemilihan. Nah, ni dah, dia bakat tu. Pira kali datang ojok bale, enggak pernah menjawab. Dia tahu semeni. Nah, mana aneh pada uliq mungkin. Dia tahu nak beng ngupi, setahun ngudut beng mako, wah uliq terus. Dia tahu meni tiang jawab. Apa dia ngeraos ya dah? Dia tahu sekali-kali yang angkat, tempoh tiang teduq, teduq meni. Suruh ngeraos, teduq. Aran jadi bakat deh, batus bakat, alhamdulillah bagus. Nu, soal memang perlu nadah politik ini. Kenapa perlu dulu Filipina kan kita dengar cerita di video tu. Filipina itu kan namanya dulu Amanullah, fi amanillah. Ya aran kan? Tapi setelah orang Muslim dulu semua di Filipina, ya wong fi amanillah, aran pertama. Karena tidak ada yang pandai berpolitik dan sebagainya, masuklah orang-orang luar, orang-orang kafir. Akhirnya mereka dikuasai sehingga dirubah namanya menjadi Filipina. Karena kurang, jarang, tidak ada yang pandai berpolitik. Sama dengan Maluku. Siapa aran Maluku? Al-Mulk kan? Al-Mulk karena dulu pertama Maluku niki dalam sejarah itu. Tapi karena udah dimasuki oleh orang-orang yang tidak apa ini, sehingga berubah menjadi Maluku. Al-Muluk itu kan diambil dari surat Al-Muluk, itu suratul Munjiyat yang dapat menyelamatkan tiang pelungguh di alam barzah, surat 30 ayat niki. Sehingga diberi gelar Al-Muluk karena yang memberikan nama niki adalah siapa? Nu, ahli sejarah saq mengelilingi dunia nau saran. Ayah bengaran anu niki Maluku nini Al-Muluk. Sehingga kena datangnya orang-orang tidak bertanggung jawab, artinya orang-orang kafir itu sehingga rubah menjadi Maluku. Nah, jadi penting ya dah deh. Nah, masalah niki jadi tahu nih ya, aneh ahli itu tuan. Aran jadi teh ketuan tiang semuanya ndara. Meno wah angkaq bengan tiang ja. Aneh teh nunjuk-nunjuk hati nurani wale maq oleh kena kanu ja. Beanggap tanu wah perlu segi sembahyang juga dah. Lanjut tahun deh. Tip agar pasangan suami istri bisa disebut sakinah mawaddah warahmah. Kita ikuti Al-Quran. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Mana tu sini? Mun tuah pertama takwa, apapun intinya takwa. Kita jalani perintah Allah, tinggali larangan Allah, dan hendaklah selalu berkata yang bagus. Mun wah solah siq tengeraos, siq perasakan jarak dengan sili. Sesili-sili selakian atau sebinian, temu solah suara engkah sili. Silaq ba? Cukup. Dia nyengkaq sebenar macam ni. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Mun tuah bareng-bareng jalanin perintah Allah Taala seduaq tejekan. Dateng waktu sembahyang, sembahyang. Dateng waktu puasa, puasa. Dateng waktu zakat, zakat. Dateng waktu apa, haji, mampu haji. Setelah itu, hendaklah dengan قولا سديدا, ucapan saq solah. Ande tetau berucap maraq entan seberayan sampai tuah toaq je badeq kendaraq, besiaq badeq keja. Silaq bae. Ayo bae. Kamu untuk berayuan je, kan ya tun sugun. Rayuan-rayuan sehebat-hebat. Kata-kata saq solah-solah kan. Sehingga apa? Terjadi persiaan senang doang kan? Nu kan? Ya pun Allah Ta'ala sendiri yang berikan tiang pelungguh niki nu. Angkaq, apa tu doang ni lain. Tuan misal sana anu, kan araq doang. Ini sesolah-solah. Quran sendiri. Mun tuah jalanin perintah Allah, jauhi larangan Allah, apa tu berucap dengan kata-kata yang bagus. Ya pun hadis kan, "من كان يؤمن بالله فليقل خيرا أو ليصمت." Enggak. Mun ciri-ciri seseorang sempurna keimanannya, imannya itu bagus itu apabila berbicara selalu berkata yang bagus. Atau ande ndeq tau berkata yang bagus, teduq. Nu kan? Tak masalah perasa keterus. Nu. Ya kunci sebenar. Solah, lian dan tomeh. Solah bisa telawan insya Allah. Karing mampu tu dia, mampu dah tu. Mampu karing tu kan? Ya inti nah ni. Laguq mun ikutin ayat ni jaq. Mencoba sabar jaq. Solah. Nu. Rayu laeq demen ka misal, engkah sili laeq demen ka berayan. Berembe jaq entan rayu, abungkah sili nu laeq ada menu entan rayu, timaq joh liesir, budaya anak telu empat. Oh, ingat terus kan? Nah, seperti itulah sebenarnya. Cukup sebenar. Kalau menurut tiang, jaq ayat ini sebagai dalil sudah untuk sakinah mawaddah niki. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. Yang satu mula ayat nu. Nah, cukup bah. Di sana lo nggih. Nah, niki. Ayat tiang jaq ya. Nah, setelah ini mun tebau nu. Araq laeq leq Bani Tamim, dengan nina dan Bani Tamim ni Mekah laeq keras, keras luar biasa. Keras luar biasa. Sehingga satu lama, satu orang berilmu lah. Waktu itu kebetulan ia lah jodohan wanita dari Bani Tamim, tapi beliau niki tahu dari Bani Tamim niki keras-keras. Hingga beliau nu anu lah niat merariq. Aneh pokok kejalanin perintah dengan toaq, kepatiq je dengan toaq, aneh. Mana-mana aku merariq sebulan 2 bulan, ngono coba. Akhir tetu merariq. Setelah akad nikah, buktiang sebinian niki. Milu sembahyang atau ndeq, demen kah? Anu, ini juluq malem. Demen anu, sembahyang, milu sembahyang. Demen assalamualaikum, assalamualaikum, langsung terus tepuk ke Timudin selakiang. Oh, maaf kakak, kebeketuan saja. Apa ketuanan? Karena ite ni wah bekeluarga, tentu keluarga kan aku keluarga sida. Mendingan demi ente apa, hidup di dalam berkeluarga itu mendapatkan kebahagiaan. Injur selakian hebat dan senina kan? Enggak ketuanane. Coba baraq ke embe te wajib taat. Oh, embe te wajib taat. Baraq seno, oh, ina, ama, papu, ama sai, selapuan, semeton, ina, ama, semeton. Ya wajib taat, ya kan? Guru, selapuan. Oh. Terus apa pegawean siq paling demenin? Baraq ente ke hobi-hobi kesenengan, makanan-makanan kesenengan, selapuq sin baraq ewah. Terus baraq apa malik isiq ndeq demen? Bis baraq apa siq ndeq demen seselakian niki. Akhir, masya Allah, di dalam sirah niki 30 tahun bekeluarga sampai meninggal dunia, tetangga bercerita sekali ndeq terengah besiaq dan wah. Mula niat merariq murah sebulan, 2 bulan, laguq jalanin de sebaruq niki, dan wah sekali-kali terengah besiaq tetangga bercerita. Tetangga paling dekat lah. Mun te, dari te, ite semama dah wajib tetaat ojok keluarga sebinian te, ite sebinian te dah wajib tetaat ojok keluarga selakian te. Badeq senaraq dengan besiaq, badeq kerja mentau no. Laguq ini ada masalah tu kan? Oh, maaf, araq uiq nu. Nyengkang berisaq mobil tu balik. Seluruh tu anu, beribut, segubuk-gubuk tau terus. Besiaq kerja menantu. Nah, lalu te ngamanang berembe, te amanang dengan ini kebetulan luah dulu niki, luah desa tu kan. Laguq ada semer lah ya, setiap dengan liwat, kalau sudah lurung, mengkelah doang. Apa araq ni? Kena ya lah masalah nu deh. Nah, ande tetahu niki, tegen setelu niki, tipan ayat niki, jaq apa teboyaq malik lah. Inilah apa? Embe jetang wajib taat selakian te aden temilu betul-betul taat, senang. Menurut dah itu lagi dengan mama, embe teng taat dalam istilah wajib berbakti sebinian te ikut kita berbakti. Senang lah perasaan kerja. Nu. Terus apa saq pegawean saq demen, paling demen si selakian te laksanaan doang. Kamu tuh seneng, seneng tara. Nu. Ya, apa saq ndeq demen selakian te ndeq bae gawe. Ya antara sili, akhir ndeq naraq antara sili terus. Nah, akhir merariq mula araq sebulan, 2 bulan, ni kisah nyata niki cerita. Ternyata langsung tetangganya bercerita, sekali pun dengah besiaq datu keras-keras suara ndeq wah selama 30 tahun sampai meninggal dunia beden bayi. Ini dalam Tamin di Mekah. Nggih, nah niki mun tatawan wak jendai insyaallah deh. Anak saya sakit sekali diperingati. Apa nih? Sulit, no. Anak saya sulit sekali diperingati. Disuruh ngaji, menutup aurat, main HP, terus bagaimana cara untuk mengatasi hal tersebut? Nah, ini tetatasi ini kira kak ngaji doang. Enggak, maksudnya tetatasi ini serah jok madrasah. Jari ndaraq dosa di side. Enggak, wah. Sekeq niki jawab wah ni jane. Mun leq madrasah ni kanggo demak HP. Enggak nentan, madrasah taoq side ndeq de bedoe salaq beban, ndeq naraq. Sehingga apa? Wah serah de madrasah. Nanti bapak tuan guru yang punya urusan. Tikan ni kanggo demak HP. Berarti mun to dengan HP doang. Sampai tiang doang ndeq tao. Bare mun ndeq beng HP ndeq tekewaq si kanak. Buku ndeq nane tu berpikir ni. Alah, sampai ndeq nane lah. Aran anak paling beleq niki kelas 4. Uleq nane kepikiran beton sekolah lemaq ni. Besekolah leq sekolah ni te jarang bijan tuan guru pun sekolah leq taoq jaq jari. Enggak luah, serah jok luah. Tep seleksi, bis kena bijan tuan guru saq tetu-tetu sekolah leq anu jarang keingat secara antum. Harus luah, mun dengan luah taoq siksa anu aja, terserah. Laguq masih ite aja kan, mbe baris ite mele teni, seninaq te mele meni, ini te belainan, akhir ndeq sekeq anu ta, tetep dengan tengempukang baris, ini sareng dengan nine kan, si kangen lalo ni, malik kanak manja jari, anak serah. Nu, enggak, mun serah leq madrasah, leq pondok pesantren, ite bebas uleq tanggungan, karena wah serah tote mayung sebungkul ojok masyayikh guru. Ya Allah. Kerja keluhan ngene apa kulihan? Teperingatin sulit, ite peringatan ngene ini. Tegen HP sulit, mun ti tao enggak dinta tegen HP wah. Kan diganggu kan? Ngene-ngene dua tegen HP aja kan alah bisa kena biasa no kan? Ngene-ngene tegen HP juli biasa senah irap. Irap tetama jok no barang sampi len tama uli semendak no je. Lelah tejulu kan? Laguq ngone, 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 ngone je. Ah, biasa kalau teteten sampi, you know kan? No, minyak harum tau temen-temen ada kan sengah. Ngone, biasa, menanda. Ada terlatih dijajari tiang pelungguh seperti itu pun. Tilaun julu berat irap no, berat doang pertama. Tiang doang leq Jawa begaq berat, dit mangan. Mangan laguq nasi doang. Dit kanggo bekanduq. Sebu-sebu rai dit kanggo sampai sekian bulan. Ya bun, suara tetelang terus tu enjaq. Dan dulu dilatih sama Al Habib Al Mahdi As-Sagaf di Jawa itu, di Bogor, naik nu, di Jawa Barat, nu, untuk pemutihan, membersihkan diri, dia kanggo kelorang setebeli-beli. Pupuk menjadi makanan tetu hasil bangkat nasi doang, dia kanggo bekanduq. Hatta sebian dia kanggo. Araq batur jauq mi saq baru-baru laeq demen dateng tumput langsung. Tau kaliang tanaq tumput, ding kanggo tebeli dari pasar. Dilatih pemutihan. Nah, beliau dulu digelar Syajarun Nukud. Syajarun Nukud niki kan luar biasa. Kayuq-kayuq wah jari kepeng ia doang. Ya betetates, teuji laeq demen tewirid, kadang-kadang kepeng sekarung beaq doang. Mampu tendeq. Loh, karena kalau beliau itu sudah mempunyai keramahan, itu Syajarun Nukud, wah, daun-daun ni enjaq ia doang pekepeng, wah, kepeng doang jari. Coba tuji siq nu, beaq doang. Terus uduq tuji segala-gala, wirid tuji, taklim nuntut ilmu tu luar biasa, dan dulu ngaji tafsir Jalalain. Pokok tepirem jaq langsung don tures. Aduh mau tenunduk tures wah. Beliau Syekh nu, masya Allah, apa, spiritual luar biasa. Diajar spiritual. Beliau dari kecil, kecil tempok ulu laeq belajar. Botong sampai belah doang leq. Sehingga beliau itu saking hebatnya menjadi penceramah Gus Dur waktu itu. Beliau jadi penceramah Gus Dur pada kelas saja, pada almarhum yaitu Kiai Abdurrahman Wahid Gus Dur laeq. Sehingga beliau menjadi manapun beliau yang ceramah Habib Ahmadi. Dan di sana dulu ndeq kanggo bekelor kecuali dengan nasi putih, dan nasi putih itu harus hasil bangket ngono. Pun mele bekelor ne talet ni. Apa mele talet ni? Iya jadi kanduq. Laguq mbe ente beli anu malik ndeq naraq. Tau nasi doang sampai berapa sekian bulan. Yang hanya makan nasi, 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 nasi putih. Tidak boleh masuk di dalam badan itu barang-barang yang dibeli. Baik. Yang kita dilatih di sana, perbanyak berzikir, wirid. Ya pun dikasih selawat sekali tokon laguq arusan 50.000. Ini dulu beliau terima dulu dia sama dengan beliau terima sama gurunya dengan Said Muhammad Alawi Al-Maliki beliau. Beliau menerima selawat ini, itu disebut dengan selawat Syajaratun Nukud, mun tebedue milik kebedue karomahan, diberikan semua daun-daun yang ada di sini menjadi kepeng doang. Nah, sanggup penuh 50.000 sekali tokon laguq. Selawat lu. Mau dikira-kira? Sekateh. Masih tu dalam pikiran dunia masih itu dengan seperti itulah lu. Ah? Ah, 500, anu ni, 50.000 sekali duduk. Dia kagum itu pindah. Enggak, laguq sebenar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Araq wah tebeng uiq jaq. Araq amalan bulan puasa nu cobaan. Nu jendeq ne tahan. Kena di depannya Ramadan atau amalan, coba amalan sebulan kan. Laguq taoq ndeq lulus, dia melihat cahaya yang terang benderang leq julu ni. Ia benge takut. Takut ni. Wallahu a'lam. Niki selawat niki 50 langsung laguq cahaya leq julu secara nyata terang benderang beduen jasad jah. Laguq mua niki cahaya terang benderang, ia benge takut. Langsung anu. Oh, anu ya ujian laguq anu dia bau anu. Anu deh. Nah, itu deh. Nah, tiang jengaq jalan niki seterakhir niki nggih. Aden tekembe, aden teserah dijajarin te madrasah. Ndeq naraq tanggungan tene waq di akhirat. Nggih. Apapun yang diketuan lemaq, insya Allah uwah keserah leq madrasah belajar tuan guru ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu selain-lain. Berarti ndeq naraq tanggungan kita nggih. Ya pun paling solah enggaq teserah dijajarin leq madrasah. Sehingga sekhawatiran keniki selapuqan mun madrasah jaq ndeq tao gawe masalah kan. Nu. Nane ndeq ngepacu tehukum bares. Ngone-ngone tehukum, masya Allah. Maraq basan Tuan Guru Adenan nu. Beliau waktu di Pulau Air, kemas beliau cerita ni. Abu sebok-bok tempelek kerem anak jenderal. Anak jenderal, kan? Akhirnya ini lepon doang kanak ni tersiksa meni-meni uni nanu lelah tehukum leq pesantren lain leq Pulau Air, Jakarta kan? Akhirnya lepon menu datang amaq, bapak. Datang bapak ni telepon guru-guru malik selapuq kan jenderal datang. Berembe ketakut ngene. Ai, selapuq noh. Takut lah guru-guru ni masa. Nu. Akhir datang kaca pengawal. Anak dait terus. Mana anak saya? Dia mendait anak, lelah tempelek ke malik. Siksa anak. Langsung berterima kasih aja guru, terima kasih. Berarti ini tandanya betul-betul anak saya diperhatikan. Iya ni laguq itu aja terbuka para perhatian. Nu, nu jenderal ni. Jenderal langsung selapuq guru lain berterima kasih. Ternyata anak saya betul-betul diperhatikan. Ndeq mungkin anak kita siksa ati-ati dihukum seperti ini mun ndeq salah. Karena salah ndeq gawe peraturan madrasah, ia bentuk hukum. Berarti betul-betul anak saya diperhatikan. Terima kasih selapuq. Nah, ya Allah, datang guru Adnan cerita beliau nggih langsung itu masalah niki. Nuh, ya tanda de kangen dengan nu, mele teingat pacu. Ya datang guru Adnan segemes nane mbe bangunan mewah luar biasa ne nuah moyaq luah sekeq murid pentia saq taun didik ya benge biaya tia sampai sekian M. Nah, pembangunan beliau menu. Karena beliau gemes, akhirnya banyak juga yang betul-betul orang-orang kaya di Jakarta itu berhasil oleh beliau, sehingga beliau nembe dan wah lalu biaq proposal meni-meni tekiriman berapa? Satu itu mau bangun madrasah 2 M setengah, kiriman 2 M setengah, nah, beli langsung tamaq, megah bangunan kan. Nu, ya pempiaran Az-Zahra si beliau nu. Nu. Itu hasil pendidikan beliau, ya luar biasa. Gemes kena gemes nu ada sejari pacu dan betul-betul laguq nane mun tegemes jaq penjara tipaq dah. Nu. Dia betul tempelek kembe. Apa aran? Tisu maran terus. Oh iya, itu tuan tempelek ke keberatan dengan tu anjak penjara. Dia mungkin empuk bijajarin tiang pelungguh niki seorang guru niki kecuali bijajarin niki ndeq entaati peraturan madrasah. Iya, basan guru ke enggaq laeq. Mun milih sukses enggaq sekeq kunci. Apa kunci niki? Ikutin peraturan madrasah. Masalah ilmu itu urusan Allah. Mun temilih sukses, ikuti peraturan madrasah. Apa yang tidak boleh di madrasah dan apa kegiatan, ikuti. Kalau kita sudah mengikuti, karena ilmu itu Allah yang memberikan. Mun guru benge te ilmu, nane ndeq naraq murid miri bodoh. Ya kan? Kan milen selapuqan te murid te pinter doang. Bebuktiang selapuq te pinter, padahal pada te belajar. Ini menunjukkan yang memberikan kita ilmu itu Allah.